Hello, mienh muoz aac, lomh nzoih zungv baengh orn kuh yiem kuh nyanc nyei fai oc? Lauh deix duqv daaih gorngv gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih muangx aqv. Ih hnoi lengc jeiv nyei daaih gorngv diuh gouv bun mienh muoz mbuo muangx oc. Ih zanc diuh gouv naaiv se seix zaangc gouv oc. Haiz ninh mbuo gorngv zinh ndaangc maaih dauh hoh saeng nor, dorh ninh duqv naaiv 17, 18 hnyangx nyei ziangh hoc hnangv, oix dingc mingh horqc dorngh aqv naaiv oc. Mingh horqc dorngh naaic mv zeiz gorngv ninh oix mingh hoqc sou hoqc guai ov, ninh mingh horqc dorngh naaic ninh oix mingh mangc sieqv hnangv. Mingh taux horqc dorngh naaic sieqv yaac camv, ziex bung ziex louc ziex norm laangz nyei sieqv daaih gapv jienv naaic horqc dorngh doqc sou. Ninh buatc sieqv nzueic nor, ninh mingh caux deix gorngv waac, mingh caux deix nziaauc, nziaauc hlaax baav nyieqc ninh yaac mv eix duqv zuqc wuov deix nyei leiz, mv eix duqv zuqc wuov deix gorngv waac nyei jauv-louc. Nor ninh yaac mv nziaauc aqv, ninh mingh nziaauc diuh dauh. Da'hnangv naaic maanc lorz jienv mingh, lorz haaix dauh yaac mv horpc ninh hnyouv. Se gorngv ninh ziouc buangh dauh sieqv nor, haiz gorngv yiem siang-laangz daaih nor, dauh sieqv naaic nzueic nyei ov, ziangx daaih faix-faix nor faix nyei. Liuz nor ninh buatc liuz dauh sieqv ninh ziouc oix nor. Dauh sieqv naaic jaax ndo nyei, kuv jaang mangc mv nzueic, gunv mangc gunv nzueic. Gorngv waac yaac sienx nyei, waac yaac haih gorngv, gorngv daaih waac maaih jaax-zinh, maaih kungx muangx, gorngv waac jauv-louc, gorngv daaih haih bieqc ninh normh, ninh eix duqv zuqc nor ninh ndortv hnyouv bun dauh sieqv nyei ov nzunc naaiv. Daaih mbu'ziex hnoi daaih hnangv naaic caux dauh sieqv gorngv waac, huotv doqc baac sou nor ninh fungx jienv dauh sieqv nzuonx. Fungx dauh sieqv nzuonx, dauh sieqv nyei biauv mingh liuz, ninh cingx daaih aengx nzuonx ninh biauv. Zoux gorn ninh maa ziouc gorngv mbuox ninh se, Dorn aac, mbuo nyei mienh muoz wuov yiem haaix norm haaix norm laangz wuov, dongh haaix buonc haaix buonc mienh wuov oc, se heuc mingh lorz, se heuc mingh nziaauc, ninh mbuo maaih sieqv hlo aqv. Hnangv gorngv yiem yunh haih faang buangh haih longc nyei nor, longc jienv mbuo kungx gorngv waac, mbuo ganh nyei mienh longc ciouv mbuo hiuv duqv hnyouv. Ninh yaac mv mbuox ninh maa gorngv ninh maaih gorngv-waac mienh. Ninh maa hnangv naaic gorngv mbuox ninh nor, ninh se ei jienv ninh maa nyei waac mingh mangc gaax dauh sieqv nor, ninh ziouc mingh lov, mingh taux mingh mangc dauh sieqv. Ninh gorngv mingh taux mingh buatc dauh sieqv ziangh duqv nzueic nyei lorqc, mv baac yaac mv zeiz dongh ninh oix wuov nyungc mienh. Caux dauh sieqv gorngv hitv waac liuz nor, ninh yaac mv oix dauh sieqv nor, ninh aengx hungx jienv ninh gorngv-waac mienh nyei biauv mingh caux ninh gorngv-waac mienh nziaauc. Liuz nqa'haav nzuonx daaih ninh maa naaic gaax ninh duqv buatc nyei fai nor, ninh gorngv buatc nyei aqv. Nor naaic gaax ninh oix nyei, ninh gorngv, Ov, se maaih mingh buatc lorqc, se mienh ziangh duqv nzueic nyei, ninh mbuo mv oix mbuo lorqc nor, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh maa. Zoux gorn ninh maa hiuv duqv gorngv ninh gan sieqv wuov ngaanc siang-laangz nor, ninh maa gorngv mbuox ninh hnangv gorngv haih lorz nza'maengx nor, haih mingh lorz nza'maengx. Siang-laangz mienh naaic ninh mbuo ganh hingv mienh, ninh mbuo gorngv waac yaac mv faang doix, zoux leiz yaac mv fih hnangv. Se ninh ganh lorz nza'maengx nor, mv baac ninh daaih mv muangx ninh maa, ninh daaih gan ninh gorngv-waac mienh gan hnamv daaih ninh ndongc haaix ninh oix longc hnangv. Ninh maa mbuo hnangv haaix gorngv ninh yaac mv ei ninh maa, zoux gorn ninh maa mbuo mv fungc zoux, mingh gorngv ninh auv daaih bun ninh longc. Longc jienv kuv jaang se daaih mv maaih haaix nyungc lorqc, ninh nyei auv naaic daaih ndorm zinh nziouv hmuangx daaih zouv lai-hnaangx mingh liangx mingh ndeic gan jienv ninh maa mbuo hnangv naaic mingh. Zoux gorn duqv 7 hlaax 8 hlaax nyieqc, ninh maa gunv zoux gunv ngopv, gunv zoux gunv ngopv, buatc ninh maa naaic daaih mv oix ninh auv. Ninh auv zouv lai-hnaangx daaih, ninh maa oix nyanc deix yaac mv oix nyanc deix. Nyanc deix yaac longc ngopv nyei, hnangv gorngv ninh nyei muoz-doic mbuo hlaaix zouv daaih nor, ninh maa mbuo nyanc gorngv mv donx naaiv kuv aqv, hnaangx horpc nza'baengx aqv, mv njaix yaac mv ngaengc, lai yaac nzauv yaac mv nzaaih yaac mv zaamv nor. Gorngv haaix donx ninh nyei maa hiuv duqv gorngv ninh nyei auv zouv daaih nor, ninh maa naaic kungx oix gorngv waac ziv ninh auv hnangv. Gorngv naaic gaax mv maaih wuom gaux fai zouv hnaangx fu ndongc naaiv ngaengc. Gorngv haaix donx zouv njaix nor, ninh maa naaic gaax zuqc nyungc maaih wuom camv haic fai longc mv nzengc wuom fai zouv daaih ndongc naaiv njaix nor. Zorqv lai daaih zouv an nzauv zoqc ninh gorngv nqemh nzauv zaamv, an nzauv camv deix ninh gorngv nqemh nzauv nzaaih. Ninh maa daaih kuh naaic ngopv naaiv haaix zoux yaac mv horpc ninh maa nyei hnyouv. Haaix donx gorngv ninh auv zouv lai-hnaangx daaih ninh maa daaih kuh hnangv naaic longc ngopv hnangv. Jiem-biaa lai zoux daaih zouv torng, ninh maa yaac gorngv, jiem-biaa lai naaic mv horpc zuqc zouv torng, opv daaih gauh kuv. Zuov taux opv nyei wuov nzunc nor, ninh gorngv mv horpc zuqc daaih opv, horpc zuqc zouv torng nor. Ov, haiz ninh maa naaic daaih haaix zanc yaac gorngv la'nyauv bun ninh auv. Ninh nyei maa naaic daaih kuh hnangv naaiv longc ngopv hnangv, longc ngopv gau nor, ninh auv gorngv mbuox ninh se, Meih nyei maa naaic daaih mv oix yie, se longc hnyouv ndongc haaix zoux ninh yaac mv horpc ninh hnyouv, hnangv haaix zoux yaac mv horpc ninh hnyouv, se haiz kouv haic. Liuz nor ninh gorngv mbuox ninh auv se, Aav, se naaic maa hnangv, se mv zeiz ninh gorngv heuc ninh auv mv dungx zunv hnyouv, se maa naaic mienh gox mienh ziangh daaih longc ngopv nor. Nor ninh hnangv naaic gorngv mbuox ninh auv nor, se buatc ninh auv duqv diuc hnyouv, se buatc ninh auv gauh kuh yiem deix. Ninh auv zouv lai-hnaangx daaih bun ninh nyanc liuz, ninh nziaauc nzaaux nza'hmien zorqv hlo zuqv jienv ninh daaih mingh zoux gong aqv. Liuz ninh nyei auv naaic yiem biauv caux ninh maa mbuo fioux biauv zong gong, uix jai uix dungz, mingh liangx-leic ndau haaix zouv lai-hnaangx. Nzuonx daaih naaiv daaih kungx haiz ninh nyei maa naaic longc ngopv hnangv, nqemh ninh nyei auv naaic uix jai uix dungz yaac mv haih uix, zoux liangx zoux ndeic yaac mv haih zoux nor daaih. Haiz ninh maa hnangv naaic ngopv gorngv waac baamz gorngv waac ziqv bun ninh, mv baac ninh daaih hiuv duqv gorngv ninh maa naaic gorngv ninh auv, mv baac ninh daaih mv klo. Da'hnangv naaic caux ninh maa mbuo yiem, yiem gau nor, buangv 4 hnyangx aqv, duqv i dauh fu'jueiv daaih. Ninh auv gorngv mbuox ninh, yiem jienv maa mbuo yaac hnyouv mv benx yiem, se zoux hnyouv yaac mv horpc maa mbuo hnyouv. Mbuox ninh gomv biauv ganh cuotv mingh yiem aqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh auv, Se mv gaengh haih cuotv, se zuov ninh youz dorng jienv jaa daaih maanc cuotv. Hnangv gorngv ih zanc mbuo cuotv, mv maaih haaix dauh caux ninh maa mbuo yiem nor. Nor ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh auv nor, ninh auv yaac mv haih klo nor, daaih diev jienv yiem. Zoux gau nqa'haav ninh youz hlo daaih taux ziangh hoc longc auv nor, ninh gorngv mbuox ninh youz se, hnangv gorngv meih oix maa mbuo hnamv meih nyei auv, hnamv meih nor, meih zuqc ei jienv maa mbuo oc. Maa mbuo heuc meih longc haaix dauh, meih longc haaix dauh hnangv. Hnangv gorngv meih mv ei maa mbuo hnangv, ganh mingh lorz horpc meih hnyouv longc daaih hnangv yie mbuo nor oc, se maa mbuo mv hnamv, haaix zanc se hemx, haaix zanc se ngopv hnangv oc nor. Ninh youz ziouc muangx waac nyei ei jienv ninh maa mbuo. Ninh maa mbuo heuc longc haaix dauh nor, mingh gorngv haaix dauh bun longc, ninh youz ziouc longc haaix dauh. Taux taux daaih, o, ninh nyei nziex naaic caux ninh maa naaic daaih ga'sie horpc gau doic aqv, daaih njomc faix njomc njiec nyei. Horpc dingc ninh maa nyei hnyouv lov. Daaih se ninh maa caux ninh nziex naaic daaih njomc faix njomc njiec, qaqv zoux cunv bun ninh auv hnangv, daaih gorngv waac ziqv ninh auv hnangv haaix zoux yaac maaih nzengc aqv. Zoux gau ninh auv gorngv mbuox ninh, mbuo taux ziangh hoc zuqc cuotv biauv aqv. Meih gorngv mbuox yie zuov youz dorng jienv jaa mbuo daaih maanc cuotv, mv zuqc youz dorng jienv jaa mbuo zuqc cuotv hnangv, mv haih yiem aqv nor. Yaac mv maaih ndau, yaac mv maaih zinh nyaanh maaiz duqv ndau nor, ninh gorngv mbuox ninh diex. Ninh nyei youz dorng jienv jaa nor, ninh mbuo cuotv ganh gomv biauv cuotv yiem aqv. Naaic gaax ninh diex bun ninh mbuo gomv biauv nyei fai, gomv biauv ganh cuotv yiem nor, ninh mbuo gomv njiec ndau ninh mbuo aengx mbaiv wuov, naaic gaax duqv nyei fai nor. Ninh diex gorngv mbuox ninh duqv nyei lorqc, se heuc gunv gomv nor, ninh mbuo cingx daaih gomv. Gomv norm biauv njiec ndau maengx mbaiv mingh, ninh mbuo zaqc cuotv, cuotv mingh ganh yiem. Cuotv mingh ganh yiem nor, ninh nyei maa cingx daaih fongc yongh daaih buatc ninh maa daaih hmien njang daaih. Liuz ninh nyei auv yaac buatc kuh yiem, zaqc ganh yiem liuz, ganh maaih ganh nyei jaa-dingh jaa-dorngx daaih. Nor nzunc aqv, ninh mbuo ganh zoux dungz njoh zoux jai-zeix daaih, ninh mbuo ganh uix jai uix dungz. Liuz ninh mbuo ganh aengx bun nqoi daaih zoux mbiauh ndeic. Cuotv mingh ganh yiem jienv liuz, ninh auv aengx longc hnyouv nyei uix jai uix dungz, mingh zuangx mbiauh lorz haaix. Liuz maaih ninh daaih hnangv naaic mangc jienv longc hnyouv nyei mingh zoux gong bietv zinh bietv nyaanh. Zoux gau nqa'haav fu'jueiv hlo diqv dien naaiv, ninh mbuo yaac zanv duqv deix nyaanh daaih, ninh mbuo mingh maaiz duqv norm cie, ninh mbuo gorngv wuov สามล้อ nor, tor mienh. Yiem naaic laangz tor njiec ninh nyei mungv liuz, faaux faaux njiec njiec, haaix dauh mingh haaix dorh mingh. Liuz nor gunv zoux ninh mbuo duqv deix nyaanh, gunv zoux gunv duqv deix nyaanh oc. Nzunc naaiv hnyangx jiex hnyangx ninh daaih hnangv haaix tiux naaic deix cie, zoux gau zanv duqv norm baav nyaanh aqv, mv baac daaih hnoi-hnoi naaic nzuonx taux biauv ninh maa daaih kuh hnangv naaic ngopv hnangv. Taux ninh maa nyei gaengh ndaangc naaic, ninh maa daaih ngopv maiv loh, daaih haaix zanc ngopv gorngv nyaam hlo naaic mv maaih aqc banh zeic, liemh juv yaac mv maaih banh zeic yungz, gu'nguaaz yaac mv maaih banh zeic dorh mv uix mv beuv. Juv yaac da'faaux ninh mbuo naaic daaih lorz nyanc hnangv, gu'nguaaz yaac loz-hnoi daaih ninh mbuo biauv tov nyanc hnangv nor, daaih haaix zanc yaac ngopv, daaih hnangv naaic gorngv bun ninh muangx. Ninh maa ngopv daaih bieqc ninh maa ngopv, ninh maa gorngv daaih bieqc ninh maa gorngv nor, ninh daaih muangx ninh maa gorngv gorngv liuz nor, ninh aengx nzuonx biauv mi'aqv. Nzuonx biauv mingh daaih hnangv naaic yiem, yiem gau nqa'haav buangv 10 hnyangx 11 hnyangx wuov hnyangx aqv, ninh nyei maa-diev caux ninh nyei ong-daa mv horpc daaih nor, ninh maa-diev naaic zoux gau zoux zoux loz biaux, biaux daaih bueix ndau ninh dorc mbuo wuov, ninh nyei bueiv mbuo wuov. Bueix bueix muonz i muonz nor, ninh nyei bueiv caux ninh dorc naaic ziouc mv horpc doic aqv, hemx nqemh ninh dorc, bun ninh nyei maa-diev daaih naaic bueix naaic biauv daaih zoux zaqc. Ninh nyei maa-diev naaic se buov in nyei, buov gau in yaac haiz gorngv buov naaic wuov ยาบ้า norm bei. Liuz ninh nyei ong-daa caux ninh maa-diev naaic daaih mv horpc, huov nzaeng jaax yietc nzunc nor daaih biaux daaih ndau ninh nyei dorc ninh bueiv mbuo bueix. Bueix muonz i muonz nor, ninh nyei bueiv caux ninh dorc mbuo yaac nzaeng jaax mv horpc aqv nor, zoux gau nor, mv haih fungc zoux aqv. Ninh nyei maa-diev janx daaih ninh mbuo wuov oc nzunc naaic. Janx daaih bueix ninh mbuo wuov, bueix muonz i muonz nor mingh aqv, bueix muonz i muonz mingh aqv. Daaih hnangv naaic ninh lorqc gorngv mbuox ninh auv se, O, mv dungx hnangv naaic bun maa-diev daaih naaiv biauv, se maa-diev daaih naaic ninh buov in, ninh buov ยาบ้า. Laaix ninh maa-diev lorqc hnangv naaic daaih ninh mbuo naaic biauv daaih gau ninh mbuo i hmuangv mv horpc doic daaih hauv daaih maaih waac nzaeng maaih jaax nzaeng aqv nzunc. Liuz nor maaih hnoi nor ninh maa-diev daaih bueix liuz i buo muonz nor mv nzuonx. Liuz nor ninh zoux gong nzuonx daaih, ninh gorngv mbuox ninh nyei auv se, Meih mv dungx hnangv naaic ba'laqc bun maa-diev daaih naaiv biauv haic. Maa-diev daaih mv zeiz maa-diev ganh daaih, dorh jienv ninh nyei buov in doic daaih. Tiv dangh laangz zaangc mienh nyei jai, laangz zaangc mienh nyei dungz dingx laaih, laangz zaangc mienh gorngv mbuo caux jienv maa-diev mbuo nimc mienh nyei jai mienh nyei dungz, meih cuotv sic daaih meih hnangv nor zoux nor. Ninh auv ziouc caux ninh nzaeng, ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh se, Meih oix yie hnangv nor zoux, meih oix yie zunc nyei maa naaic hnangv zunc juqv, zunc jai, zunc dungz nor. Ganh nyei domh mienh hnangv nor zunc, domh mienh mv nyanc, nyanc zuqc daaih hnangv nor zoux nor, ziouc laaix ninh nyei maa-diev ziouc nzaeng jaax oc nzunc aac. Nzaeng jaax daaih mv horpc aqv oc nzunc, mv horpc daaih ninh daaih, Meih gorngv yaac mv ei, yie gorngv meih yaac mv ei aqv. Daaih mienv hmien mienv mueic nyei aqv. Juangc norm biauv yiem, mv baac daaih meih yaac mv oix gorngv longx, yie mv oix gorngv meih. Lungh muonz faaux coux bueix mingh, ninh yaac mbuoqc mv duqv huin ninh auv bung, ninh auv yaac mbuoqc mv duqv huin ninh bung, daaih gu'kuotv mbunh jienv doic hnangv, daaih mv horpc aqv nzunc aac. Ninh hnangv naaic tiux cie mingh dorh mienh, dorh mienh dorh janx faaux faaux njiec njiec, yiem laangz dorh njiec mungv, yiem mungv dorh mingh morz mingh haaix ndau yaac zeiz, daaih hnangv naaic dorh mingh. Zoux gau ninh buangh daaih auv-guaav naaic, o, daaih auv-guaav naaic hmien mueic ziangh daaih mv ndongc haaix nzueic zong baan hnangv, mv baac o, ga'sie zorng jienv daaih nzaatv jienv hmien nza'meix nzanc siqv nyei, zuqv jienv hoh nangv yangh camv zuih jiex hnangv. Ga'sie buoz-zaux mbopv baeqc nyei ninh daaih mingh dorh nzunc dauh guaav faaux faaux njiec njiec nor, zoux gau gorngv gauh waac zuoqc nor, ninh mbuo lorz doic nyei phone daaih lorz gorngv waac. Gorngv mingh gorngv daaih nor, lorz buangh doic mingh nyanc ga'naaiv lo haaix, jiex naaiv jiex wuov nor, nzuonx daaih nor ninh gauh fatv aengx zoux cunv bun ninh auv oc nzunc naaiv. Ninh auv caux ninh gorngv waac ninh yaac mv maaih noic caux ninh auv gorngv aqv. Fu'jueiv nyiemv ninh yaac mv maaih noic, mv oix muangx, nqemh ninh auv naaic mv dorh fu'jueiv, mv gox fu'jueiv, bun fu'jueiv nyiemv huotv ninh. Ninh auv gorngv deix gorngv nongx ninh yaac gorngv ciouv, ninh auv daaih noic duqv ninh, ninh auv daaih kungx nyiemv hnangv. Ninh naaiv daaih maaih nza'maengx mingh, ninh daaih mv gunv ninh auv. Buatc ninh auv naaic haaix zanc nzauh forc forqv, hnoi baav liemh hmien yaac mv nzaaux, mba'biei yaac mv zeix, nzunc baav liemh nyaah zungv mv corc, lui-houx yaac mv zorng, buatc ndongc wuov nyei a'mangc hnangv, mv nzueic yietc deix. Mv hnangv daaih auv-guaav ninh haaix zanc ninh mingh buangh buatc dauh naaic daaih haaix zanc zorng jienv baaic mba'biei daaih sung-sung hmien nzaatv jienv ndongc wuov nyei nzueic, nza'hmei nzanc siqv zuqv jienv lui-houx ndongc wuov nyei yaauc nzueic hnangv. Gorngv waac yaac gorngv daaih haiz gaam, gorngv daaih bieqc ninh norm, gorngv daaih yietc ndongc wuov nyei kuh muangx hnangv. Ninh gorngv nzuonx taux biauv nor daaih kungx haiz fu'jueiv nyiemv, kuh muangx ninh auv caux ninh gorngv waac ziqv yie ziqv meih hnangv nor, ninh daaih hnangv naaic mingh mingh gorngv ninh auv hiuv duqv gorngv ninh maaih nza'maengx yaac gan zuqc haaix dauh mv bei zoux gong nzuonx daaih yaac mv nzuonx aqv. Nor nzuonx daaih ninh auv daaih nyiemv hnangv oc, daaih mv haih gorngv hnyouv daaih fortv fortv nyei nyiemv hnangv. Ninh auv gorngv longx nyei mbuox ninh, ninh auv gorngv mbuox ninh heuc ninh mv dungx mingh aqv, se heuc ninh nzuonx. Nzuonx daaih tengx goux jienv deix fu'jueiv, se ninh ganh fu'jueiv yaac zuqc goux, se biauv zong gong yaac zuqc zoux, liangx-ndeic yaac zuqc zoux, se mbuox ninh nzuonx aqv, se ninh aqv gengh mangc jienv ninh yaac gong lungh hnoi zoux hnangv, yaac haaix nyungc yaac mv zuqc zoux nor. Ninh daaih ninh auv gorngv ninh daaih mv oix muangx aqv. Ninh auv daaih yietc binc nyiemv yietc binc gorngv ninh daaih mv oix muangx, caux nqemh ninh auv la'huotv haic. Ninh caux aengx zorqv fu'zei daaih niouv jienv cie aengx mingh mi'aqv, nqemh ninh auv gorngv naaic. Ninh auv naaiv haiz gorngv ninh daaih mv muangx, ninh auv hnangv naaic mingh hnangv. Zoux gau nor, gorngv gorngv gau nor ninh aqv, nzunc baav ba'laqc qiex jiez cun ninh auv gorngv naaic, ninh caux mbaix ninh auv yaac mbaix ndiqv ninh auv yaac ndiqv. Nzunc baav naaic caux zunc ninh auv cuotv biauv, heuc ninh auv mv eix duqv zuqc mv oix yiem, heuc ninh auv mingh haaix mingh aqv, mv zuqc ih naaic zuov. Gorngv heuc ninh yiem biauv hnangv, caux ninh auv yiem hnangv naaic ninh mv haih yiem naaic. Ninh auv daaih kungx nyiemv hnangv. Zoux gau ninh auv ziouc haih nor mingh mbuox ninh nyei maa, heuc ninh maa tengx gorngv se ninh naaic mingh zoux gau gong, mingh ceux zuqc haaix ndau mv bei mv nzuonx aqv, nzuonx daaih zoux ciouv hnangv. Gorngv gorngv nzunc baav yaac zuov biaux nyei aqv, mv biaux nzunc nor yaac mborqv ninh, mv mborqv ninh nor yaac ndiqv ninh, mv zeiz nor yaac zunc ninh cuotv biauv nor. Ninh maa yaac daaih aengx bouc jienv ninh, ninh maa daaih mv tengx ninh nyei auv, daaih ninh daaih duqv saaix dingc aqv, ninh daaih hnangv naaic mingh hnangv. Zoux gau ninh auv mv lamh kaux nor, ninh auv ziouc nyiemv jienv dorh jienv fu'jueiv mingh ninh dorc ninh weiv mbuo, mingh taux gorngv bun ninh dorc ninh weiv mbuo muangx. Ninh dorc gorngv mbuox ninh, meih nyei nqox ndongc naaic mv hnamv meih, mborqv nyei mborqv, ndiqv nyei ndiqv, zunc nyei zunc. Ninh mingh lorz duqv nza'maengx daaih naaic, meih haaix nor yiem naaic bun ninh mangc meih ndongc naaic mv jiex, se meih naaic caux lunx nyei. Hnangv gorngv ninh daaih mv maaih hnyouv longc meih, mv dungx yiem naaic diev jienv bun ninh mborqv, bun ninh hemx, bun meih zunc meih aqv. Gorngv ninh daaih za'gengh mv longc meih nor, heuc ninh benx duqv mingh haaix se mingh, benx duqv guangc se daaih guangc aqv nor. Ninh dorc hnangv nor gorngv bun ninh auv muangx liuz, ninh auv aengx nyiemv jienv nzuonx daaih. Liuz ninh zoux gong nzuonx daaih, ninh auv zouv zuoqc lai-hnaangx daaih mbenc jienv bun ninh nyanc. Mbenc bun ninh nyanc, nyanc baac hnaangx liuz ninh ziouc nzaaux sin. Nzaaux sin liuz ninh ziouc faix congx bueix. Ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh, meih za'gengh mv hnamv yie, meih za'gengh mv oix longc yie. Gorngv deix haaix nyungc meih yaac zunc nyei zunc, mborqv nyei mborqv, ndiqv nyei ndiqv. Hnangv gorngv meih za'gengh mv longc nor, mbuo benx duqv guangc nor, mbuo yaac guangc aqv. Ih zanc mbuo caux lunx nyei, guangc liuz meih mangc gaax haaix dauh horpc meih hnyouv, meih yaac ganh mingh lorz. Lorz daaih nziex meih yaac gauh a'hneiv ganh njien-youh. Yie jienv naaiv yaac torngv haic meih nyei m'zing, meih nyei maa mbuo yaac daaih mv a'hneiv yie, meih yaac daaih mv a'hneiv yie. Ninh auv hnangv naaic gorngv, ninh haiz liuz ninh daaih a'hneiv dingc aqv. Ninh auv gorngv taux guangc nyei jauv, ninh daaih gorngv mbuox ninh auv, guangc se guangc hnangv, guangc daaih guangc aqv. Heuc ninh auv longc jaa-dingh jaa-dorngx camv zoqc, heuc ninh auv bienh jienv mingh nzengc aqv. Dingh hnoi ninh ganh maanc zornc siang, ninh zornc duqv nyei. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox liuz ninh auv nor, ninh auv daaih nyiemv hnangv, daaih mv haih fungc zoux nor, ninh yaac daaih gengh ba'laqc hnyouv ngaengc cung bun ninh auv nor, ninh auv daaih mv haih fungc zoux, nyiemv jienv nzuonx ong-daa maaih diev mbuo nyei dorngx, mbuox domh nauz domh miangh mbuo nyei dorngx mingh mbuox ninh mbuo. Dunx jienv ziangh hoc daaih taux gorngv nor, ninh daaih gorngv dingc ninh mv longc ninh auv hnangv. Ninh hnangv haaix ninh guangc ninh auv, heuc ninh gorngv yietc nyeic. Naaic gaax zoux hnyouv guangc ninh yaac gorngv mv duqv yietc nyeic. Daaih gorngv dingc gorngv ninh mv hnamv ninh auv, ninh mv longc ninh auv naaic mv maaih banh zeic. Mv hnangv deic-bung mienh nyei auv maaih banh zeic tengx jienv ninh lorz zinh lorz nyaanh. Ninh mv longc ninh auv, ninh laengz jaa-dingh jaa-dorngx haaix nyungc ninh laengz bun nzengc ninh auv, ninh laengz mv longc yietc nyungc. Liuz maaih biei dauh fu'jueiv, i dauh sieqv hlo naaic bun ninh auv dorh mingh, i dauh dorn ninh mv bun dorh mingh liuz, maeqv biei dauh fu'jueiv yietc dauh, i dauh dorn aqv gan ninh liuz, sieqv gan ninh nyei auv nor. Gorngv liuz gorngv baac ninh domh nauz domh miangh mbuo daaih qiex jiez, ong-daa maaih diev wuov qiex jiez nzunc za'gengh bienh ov nzunc naaiv. Dorh cie taux daaih biauv zong jaa-dingh jaa-dorngx, maaih kuaaiv suangx dimc, maaih kuaaiv mungh dangx, maaih norm gen, maaih sung zouc, maaih norm yienv, maaih norm nzormc, haaix ndau caeng yienv hnyouv daaih bienh dapv jienv cie daaih, dorh jienv mingh zorqv jai daaih dapv nzoih jai longh nzengc, zorqv dungz ndo ndo nzoih, an nzoih cie nzengc, gengh tor jienv mingh nyei oc. Nzunc naaiv dorh jienv mingh liuz aqv, ninh a'hneiv duqv diuc hnyouv aqv. Ninh auv guangc ninh nor, ninh duqv nongc dauh auv-guaav, nongc jienv dauh auv-guaav ninh daaih longc hnyouv nyei zornc zinh zornc nyaanh daaih manc-manc ceix jiex jaa-dingh naaiv. Domh nauz domh miangh mbuo daaih niouv jienv cie bienh yietc norm jaa-dingh jaa-dorngx biauv zong ga'naaiv bienh mingh nzengc liuz, daaih nduqc norm biauv-huaang hnangv, ninh yaac mv haih yiem nor, dorh jienv ninh i dauh dorn faaux jienv maengx ninh maa wuov mingh, bun ninh maa tengx ninh goux ninh i dauh dorn liuz, ninh daaih mingh gan wuov auv-guaav hnangv, gong hnyouv yaac mv zoux aqv, daaih bangc dauh auv-guaav nyanc hnangv, daaih mingh caux dauh auv-guaav yiem. Loz-hnoi ninh daaih caux dauh auv-guaav, tengx dauh auv-guaav maaic deix ga'naaiv lo haaix yiem dauh auv-guaav nyei laanh, daaih caux dauh auv-guaav naaic yiem hnangv, daaih hnangv i gox nor. Wuov nzunc aqv, hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, heuc dauh auv-guaav longc ninh nor. Naaic nzunc dauh auv-guaav, O, mv gaengh lorqc, mbuo mv gaengh longc, mv baac se daaih juangc jienv yiem, daaih hnangv i gox nor. Gorngv dauh auv-guaav daaih hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx daaih mv kangv longc ninh oc. Daaih yietc hnoi gorngv yietc hnoi, yietc hlaax gorngv jiex yietc hlaax. Ziouc gorngv nqa'haav dauh auv-guaav za'naaic buatc ninh mv maaih banh zeic, mv zoux gong, mv maaih zinh mv maaih nyaanh, daaih hnangv naaic bangc dauh auv-guaav nyanc. Hnangv nor dauh auv-guaav daaih zoux doqc zoux cunv bun ninh aqv. Gorngv waac yaac mv nyaangc ninh aqv. Gorngv waac gorngv ziqv ninh, haaix nyungc waac yaac dauh auv-guaav yaac gorngv bun ninh aqv oc. Nzunc naaiv ninh yietc dangh haih hnangv nor zoux, nzunc jaa-dingh jaa-dorngx ninh za'gengh guangc nzengc, auv guangc nzengc aqv. Daaih mingh gan dauh auv-guaav hnangv, dauh auv-guaav hnangv haaix gorngv ninh daaih zuqc diev. Hiuv duqv gorngv dauh auv-guaav naaic daaih maaih nza'maengx aqv, mv bei lungh hnoi naaic dauh auv-guaav naaic daaih mv nangc yiem biauv. Taux ziangh hoc nzuonx yaac mv nzuonx. Gorngv ninh mingh da'laatc mingh naaiv wuov nor, mingh ziangh hitv, mingh ziangh hitv ndongc wuov lauh, to phone mingh wuov dauh yietc daaih mv zorqv phone aqv, phone bungx daic nzengc. Ninh nor, ninh hiuv duqv gorngv wuov dauh naaic maaih nza'maengx nor, ninh maaih hnoi nor ziouc korv wuov dauh mv haiz, mingh zuov laanh, mingh taux laanh yaac buatc wuov dauh guon jienv nyei yaac mv koi nor, ninh to wuov dauh yaac mv zorqv phone nor, ninh hiuv duqv wuov dauh daaih caux diqc dauh mingh nziaauc mi'aqv nor, ninh niouv jienv la'kuangx mingh lorz, haaix ndau yaac lorz nzengc yaac mv buatc nor, aav, mv haih fungc zoux aqv nor, ninh ziouc nzuonx. Nzuonx taux domh jauv ninh ziouc korv aqv, korv dauh auv-guaav naaic gaax dauh auv-guaav, Yie haiz dauh auv-guaav gorngv, Ov, jangx da'nqaang taux naaiv da'laatc hnangv nor. Dauh auv-guaav ziouc naaic gaax ninh, Nyungc meih yie haiz nor? Ninh gorngv, Ov, ninh nzuonx taux biauv daaih nor. Zien-zien ninh zungv nzuonx mv gaengh taux biauv, taux domh jauv hnangv, haiz dauh auv-guaav hnangv naaic gorngv ninh, haiz dauh auv-guaav hnangv naaic mbuox ninh gorngv se dauh auv-guaav taux da'laatc daaih nor, ninh aengx geh jienv la'kuangx da'nqaang naaic da'laatc mingh. Mangc buatc maaih norm cie naaiv jortc jienv naaic da'laatc nor, ninh mangc buatc maaih dauh m'jangc dorn nor caux jienv dauh auv-guaav naaic bienh ga'naaiv cuotv cie nor, ninh mv ko lo, ninh ziouc naaic ga'hlen zuov norm cie mingh liuz nor, ninh ziouc jiex daaih ziouc naaic gaax ninh nyei gu'nguaaic mienh se, A'jang naaic haaix dauh dorh meih daaih? Ninh gorngv, Ov, se ninh mingh maaiz ga'naaiv liuz ninh cingv cie dorh ninh daaih hnangv nor. Ninh gu'nguaaic mienh hnangv nor gorngv gengh nziex zeiz nyei mv bei nor, hnoi naaic jiex nyei hnangv nor. Taux janx nyei hnyangx nor, gorngv mingh mangc janx jiex hnyangx nor, dunx ziangx ninh nyei gu'nguaaic mienh. Taux ziangh hoc aqv, lorz mv buatc ninh gu'nguaaic mienh nyei oc. Nzunc naaiv, mbuo duqv ninh gu'nguaaic mienh jiex haaix nyei bei, to yaac mv haiz aqv. Phone bungx daic nzengc, to mv duqv. Nzunc naaiv ninh qiex jiez jiex naaiv lorz jiex wuov lorz mv buatc. Mingh gau buatc maaih nzopv mienh nor, yiem wuov mbiouh mbiouh nyei gorngv waac nor, ninh jiex mingh mangc gaax, buangh zuqc ninh gu'nguaaic mienh nyei naaic mv bei nor, jiex mingh taux mangc, aa yaa, buatc ninh auv-hlo niaa. Yiem ninh guangc ninh auv-hlo daaih taux zanc ninh yaac mv haiz aqc ninh auv-hlo nyei fienx, ninh yaac mv naaic taux ninh auv-hlo, mbuo duqv haaix nor yiem haaix nor nyanc yaac mv hiuv. Zungv a'hneiv gorx guangc liuz aqv. Ninh auv-liemh zeih ciouv buatc ninh auv-hlo, buatc ninh auv-hlo naaic mv zeiz zinh ndaangc wuov dauh mienh aqv, ninh auv-hlo naaic tiuv nzengc aqv. Buatc ninh auv-hlo naaic hmien nzaatv jienv baengv nzengc, meih nzaatv jienv nzanc siqv, pongx jienv junh siqv nyei, zuqv deix lui baeqc baeqc mbuoqc mbuov nor. Buatc ziangh duqv ndongc wuov nzueic ndongc wuov nyei nongx hnangv ga'sie. Ninh liemh zeih ciouv buatc ninh auv daaih mbu'nziu daaih mbongc mv mbongc nyei. Ninh gorngv, Wow, ninh nyei auv fungc haaix nor ziangh duqv ndongc naaic nongx? Wuov zanc ninh nongc jienv buatc mba'biei zungv mv zeiz, hnoi baav mba'biei yaac mv baaic, forqv forqv nyei, hnoi baav hmien yaac mv nzaaux, mbuic mbuic nyei, hnoi baav liemh nyaah zungv mv corc. Mv nzunc naaiv ninh guangc njiec ndau mingh buatc ninh auv fungc ndongc naaic nyei nzueic nor, ninh yaac mv maaih haaix nor zoux aqv. Buatc ninh auv daaih mbu'nziu daaih mbongc mv mbongc nyei, haiz mbu'nziu mun gorx. Ciouv buatc ninh auv hnangv nor yiem go nyei mangc hnangv, yietc nyaiv maiv caux ninh auv gorngv waac. Buatc ninh auv yaac maaih i buo dauh m'jangc dorn naaic souv ga'hlen caux gorngv waac. Ninh daaih bingx jienv go nyei daaih hnangv naaic ciouv mangc ninh auv hoc nzunc naaiv. Ziangh hitv nyei daaih hnangv naaic souv jienv go nyei mangc ninh auv, mangc zungv mangc mv haih gaux. Dorh daaih hnamv gorngv zinh ndaangc caux mbuo yiem jienv buatc yaac mv maaih jaax-zinh. Ih zanc naaiv mbuo guangc njiec ndau fungc buatc ndongc naaic maaih jaax-zinh, ziangh duqv ndongc naaic longx, buatc ga'hlen haaix dauh yaac daaih caux gorngv waac. Wuov zanc mbuo caux mbuo yiem jienv, mbuo zunc nyei zunc, mborqv nyei mborqv, hemx nyei hemx. Mv nzunc naaiv mbuo guangc njiec ndau aqv, buatc maaih mienh caux gorngv waac liuz, haiz hnyouv mun gorx, oix caux gorngv waac yaac noic mv duqv taux ga'hlen aqv. Yaac nyaiv mv taux ga'hlen aqv. Ninh gorngv ziex nzunc ninh oix hnamv jienv gorngv mingh taux mingh ken jienv ninh auv nyei buoz, gorngv mbuox ninh auv nzuonx aqv, mbuo nzuonx biauv aqv nor. Ninh gorngv hnamv daaih yaac mv haih benx aqv, zungv guangc mingh lauh haic aqv. Nor mv baac daaih hnyouv hnangv naaic hnamv souv jaax-hlen daaih hnangv naaic qaqv mangc ninh auv, buov ninh auv se buatc ninh nyei fai mv buatc, zieqv duqv ninh nyei fai yaac mv duqv. Ninh longx jienv maux nyei, bingx jienv mangc ninh hlo zoux gau ninh fon jiex mbui, ninh gu'nguaaic mienh jiez korv ninh. Ninh ziouc naaic gaax ninh gu'nguaaic mienh, Meih yie haaix dunx ziangx gorngv daaih mangc Janx jiex hnyangx, meih mingh haaix? Ninh nyei gu'nguaaic mienh gorngv mbuox ninh, O, se yie mv baac daaih mingh Janx jiex hnyangx wuov lorqc, se mingh taux mienh camv, Janx camv daaih mangc mv buatc meih, mv duqv meih yie haaix, mv bei liuz nor yie aengx nzuonx daaih nor. Ninh ziouc niouv jienv la'kuangx taux ninh gu'nguaaic mienh nyei biauv daaih, ninh ziouc naaic gaax ninh gu'nguaaic mienh, Se ih hnoi meih caux haaix dauh mingh? Yie caux meih dunx ziangx gorngv mbuo mingh ni, yie taux naaiv daaih meih yaac mingh aqv. Meih caux haaix dauh mingh? Nor ninh gu'nguaaic mienh gorngv mbuox ninh, ninh caux ninh haaix nziaauc doic mingh hnangv nor. Ninh mv sienx, ninh qaqv gorngv, gorngv gau nor ninh mbuo ziouc i dauh nzaeng jaax daaih hauv daaih. Ninh gu'nguaaic mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Se meih naaic hngongx gorx daic aqv. Maaih haaix dauh longc meih laeh? Zinh ndaangc meih maaih jaax auv, meih zungv zoux duqv meih auv ndongc wuov doqc, mborqv nyei mborqv, ndiqv nyei ndiqv, zunc nyei zunc. Hnangv gorngv yie longc meih mingh taux meih dorngx, meih daaih hnangv naaic zoux bun yie mborqv, mborqv nyei mborqv, ndiqv nyei ndiqv, zunc nyei zunc mborqv, yie fungc longc meih? Yie longc meih naaic, yie caux meih gorngv waac haaix nziaauc hnangv mborqv, yie fungc maaih hnyouv longc meih laeh? Yie longc naaic, yie lorz nza'maengx hnangv, gauh longc meih hnangv. Meih naaic zinh nyaanh mv maaih hnyouv, mv maaih gong, mv maaih zoux, daaih bangc yie nyanc hnangv, yie hnangv naaiv longc meih nor. O yo, ninh nyei gu'nguaaic mienh hnangv naaic gorngv liuz, ninh daaih qiex jiez gau, ninh gorngv mbuox ninh gu'nguaaic mienh, Meih aqv, zinh ndaangc yie maaih jaax auv, maaih jienv fu'jueiv, maaih jienv jaa-dingh jaa-dorngx, meih gorngv mbuox yie heuc yie longc meih aqv, guangc nyei auv, guangc jaa-dingh jaa-dorngx nzengc, meih daaih maanc longc yie ni. Mv nzunc nduov yie guangc liuz nyei auv, guangc liuz jaa-dingh jaa-dorngx, meih gorngv mv longc yie nor. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox dauh liuz, ninh qiex jiez haic, ninh zaqc mbaix ba'zangv wuov dauh nyei hmien nor. O, ninh gu'nguaaic mienh seix oc. Ninh hnangv naaic mbaix ba'zangv ninh gu'nguaaic mienh nyei hmien nor, ninh gu'nguaaic mienh zaqc nyuotv jiex buoz-juonh zaqc nzuei daaih zaqc zorqv ninh nyei mba'zorng nzuei cuotv nziaamv mi'aqv lorh. Nzunc naaiv daaih zunc ninh cuotv biauv, ninh daaih maiv dorngx mingh, ninh nzuonx daaih nyiemv jienv geh jienv la'kuangx nzuonx daaih. Ninh nzuonx taux biauv daaih nzuonx, ninh yaac maiv dorngx mingh aqv, daaih caux ninh maa mbuo yiem. Nzuonx yie naaic daaih, daaih auv-guaav yaac guangc ninh aqv, nzuonx ninh yaac guangc ninh auv aqv, nzuonx ninh mv maaih dorngx yiem oc. Nzuonx gorngv nzuonx ninh biauv daaih, ninh ganh yiem nor, yaac nduqc norm biauv-huaang hnangv, jaa-dingh jaa-dorngx yaac hnyouv maaih, caeng-yienv coux mungh dangx haaix nyungc yaac mv maaih nor, ninh mv haih haaix nor zoux aqv. Mingh tov caux ninh maa mbuo yiem, caux ninh nziex ninh youz mbuo yiem. Kuh jangx yiem jienv ninh nyei maa mbuo se daaih mv gorngv haaix nyungc, ninh nziex ninh youz mbuo se daaih mv gorngv haaix nyungc oc, se bun ninh yiem nyei. Zinh ndaangc caux ninh nyei auv yiem jienv, haaix nyungc ninh lueic gau mv zoux, ninh auv zouv zouv zuoqc bun ninh nyanc, nyanc liuz guangc jienv hnaangx yienv nzormc yienv bun ninh auv ganh nzaaux. Lai-hnaangx ninh yaac mv haih zouv, nzormc yienv ninh yaac mv zuqc nzaaux. Ih zanc naaiv caux ninh nziex ninh youz caux ninh maa mbuo yiem, yaac mv zeiz ninh maa mbuo dorngx, ninh youz mbuo dorngx, ninh nyei nziex mbuo dorngx hnangv. Zouv lai-hnaangx daaih bun ninh nyanc, nyanc liuz ninh yaac daaih aengx guangc jienv bun ninh nyei nziex ninh youz mbuo nzaaux, bun ninh maa mbuo nzaaux hnangv. Zoux gorngv ninh youz nyei auv ninh nziex naaic ngopv aqv, se nqemh ninh lueic ga'daic aqv, ngopv bun ninh nyei youz muangx aqv oc. Se nqemh ninh lueic ga'daic aqv. Lai-hnaangx yaac mv zoux, haaix nyungc gong haaix nyungc mv zoux, nyanc liuz hnaangx yienv mv nzaaux, se uix henh mienh. Naaiv ngopv bun ninh youz muangx aqv. Zoux gorngv ninh youz yaac daaih youx ninh aqv, ninh maa yaac daaih mv haih haaix nor gorngv aqv. Ninh maa ninh die mbuo yaac daaih caux ninh youz ninh nziex mbuo yiem hnangv nor daaih haih nor nor, wuov deix ngopv ninh yaac mv maaih dorngx mingh nor, ninh yaac diev jienv yiem. Yiem gau 5 hlaax 6 hlaax 7 hlaax 8 nor, ninh nyei nziex naaic ziouc gengh faaux. Qiemx meih zorng meih ziouc ngopv bun ninh nyei gux muangx oc. Nzuonx ngopv gorngv nqemh ninh naaic lueic haic, buoz gan sin njiec, lai-hnaangx yaac mv zouv, jai-dungz yaac mv uix, zaangh yaac mv piqv, haaix nyungc yaac mv haih zoux, gengh mangc jienv ninh mbuo nyanc hnangv. Ninh nyei nziex hnangv naaic ngopv bun ninh gux muangx liuz, ninh gux ziouc mbuox ninh, faaux ninh gux wuov nor, ninh ziouc faaux ninh gux wuov mingh. Ninh gux ziouc gorngv bun ninh muangx se, Meih aqv, oix zuqc meih ganh yiem. Zinh ndaangc meih maaih jienv nyaam, meih yaac mv haih hnamv. Meih mingh ceux, ceux gau jaa-dingh jaa-dorngx waaic nzengc. Mv nzunc aqv, meih nzuonx daaih meih gan meih nyei nziex meih youz mbuo yiem, gan meih domh mienh yiem. Meih domh mienh nyei dorngx naaic mv zeiz meih domh mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx naaic, meih nziex meih youz mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Oix zuqc meih ganh zuqc yiem aqv. Se meih caux jienv ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo mv oix. Ninh gux hnangv nor mbuox liuz ninh nor, ninh mv haih haaix nor zoux, ninh ziouc daaih zorqv hnyouv daaih. Da'nqaang jiex ninh biauv yiem nor, da'nqaang njiec taux ninh biauv mingh daaih, o, daaih nie-mbung damh gorx daaih kuh mangc dingc aqv. Daaih wuov gu'nyuoz mbiorngz buangv nzengc, ninh daaih njiec mingh cingx daaih puotv nzengc, fioux nzengc, hiou nqoi gu'nyuoz mbiorngz la'haaix, cingx daaih mingh maaiz duqv norm mungh dangx daaih corng jienv, zorqv kuaaiv suangx sorn dimc nzomz dauh daaih dimc jienv liuz dorh jienv ninh dorn mbuo njiec daaih caux jienv ninh yiem. Ninh ziouc daaih hoqc zouv lai-hnaangx, zouv daaih yaac mv ndongc ninh auv wuov kuv. Zouv daaih nzunc baav hnaangx yaac maaih jienv hmeiv yaac mv zuoqc, an wuom camv deix nor yaac njaix, an wuom zoqc deix nor yaac caux maaih nganh nyei mv zuoqc, dangh haaix fungc zoux aqv nzuonx. Ganh ganh zuqc hoqc zouv, goux jienv ninh deix i dauh dorn liuz aqv nzuonx. Daaih taux yiem jienv biauv nyiemv oc, nzunc ninh naaic mangc haaix norm gorqv yaac jangx zuqc ninh auv, mangc haaix norm gorqv yaac jangx zuqc ninh auv. Jangx zuqc ninh zoux gong nzuonx daaih, nzuonx taux naaic gaengh ndaangc, buatc ninh auv zueiz jienv naaic gaengh ndaangc congx-congx. Buatc ninh auv zueiz jienv naaic gaengh ndaangc congx-congx, ninh auv caux cau hmien daaih mangc ninh, se meih zoux gong taux biauv se hnyouv sie fai? Se hnyouv sie nor, yie zorqv zuqc la'hnaangx zuov jienv meih, se fu'jueiv nyanc ndaangc yaac yie zuov jienv meih taux daaih caux meih jauv nyanc. Ninh caux mingh nzaaux nzengc buoz-zaux, nzaaux nzengc hmien, ninh auv caux mbetc mbetc la'hnaangx daaih bun ninh nyanc. Nyanc liuz hnaangx yienv, nzormc yienv yaac mv zuqc nzaaux, ninh auv ganh siou ninh nyei mingh nzaaux nzengc. Nzaaux nzaaux sin waac coux bueix jienv lungh muonz namx, ninh auv caux nzien suangx bun ninh homc, nzien suangx bun fu'jueiv homc. Mv nzunc naaiv mv maaih ninh auv daaih, lungh muonz ninh ganh zuqc jiez sin nzien suangx bun ninh fu'jueiv homc, nzien suangx bun ninh ganh homc. Jangx zuqc ninh auv yietc zaih nyanc, nzunc noic mv duqv nzuonx aqv. Jangx taux ninh auv nyei waac, jangx taux ninh auv nyei hmien fangx, jangx taux ninh auv nyei leiz, ninh daaih hnyouv mun daaih qaqv nyiemv. Hnangv haaix yaac noic duqv ninh auv nzuonx loh nzunc aqv. Mv guangc yaac guangc yaac ngaih haaix nor zoux aqv. Ninh nor ninh zorqv hnyouv daaih, ninh mingh lorz gong, lorz duqv gong daaih. Lungh hnoi ninh mingh zoux gong, ninh dorh ninh dorn faaux ninh nyei dorc, ninh bueiv mbuo mingh an jienv liuz, ninh mingh zoux gong, zoux gong nzuonx taux naaic, ninh zorqv jienv ninh nyei dorn mbuo nzuonx. Zoux gau maaih hnoi nor, ninh mingh dorh ninh deix i dauh dorn nor faaux naaic mingh caux ninh dorc ninh bueiv mbuo naaic gorngv waac. Gorngv daaih waac mv gaengh lauh ndongc haaix nyei, buatc nor รถเครื่อง nor wuov ndiev faaux, buatc m'sieqv dorn nenv jienv cie daaih, ninh yaac mv hiuv duqv haaix dauh nor, souv jienv naaic gorngv waac. Dangh taux fatv deix, o, buatc ninh auv-hlo. Ninh auv-hlo caux dauh ninh auv-hlo nyei nziex. Ninh gorngv ninh ciev buatc ninh auv-hlo, ninh daaih mbu'nziu mun gorx hnangv nzuqc baqv jienv nor, ninh jangx zuqc zinh ndaangc ninh caux ninh auv-hlo nyei ziangh hoc nyei jauv-louc, dorh ninh auv-hlo nyei leiz daaih jangx, ninh daaih hnyouv mun gorx hnangv nzuqc baqv jienv nor, ninh daaih liemh waac zungv haih gorngv, ninh auv-hlo yaac mv caux ninh gorngv yietc joux waac, ninh yaac mv caux ninh auv-hlo gorngv yietc joux waac. Ninh nyei nziex cingx gorngv, O, meih yietc daaih orqc? Ninh gorngv, Aeqv nor. Liuz nor ninh auv-hlo daaih taux daaih, daaih mangc liuz ninh nyei i dauh dorn liuz, zorqv duqv deix ga'naaiv bun jienv ninh dauh dorn liuz ninh mingh aqv. Lorz mingh liuz ninh gorngv mangc jienv ninh auv-hlo geh jienv รถเครื่อง caux jienv ninh auv-hlo nyei nziex mingh muotv, ninh daaih hnyouv mun gorx daaih hnangv jaax nzuqc baqv jienv mbu'nziu nor, daaih haiz nziu nziuv nyei. Ninh gorngv ziex nzunc hnamv buatc ninh auv-hlo taux naaic daaih, ninh gorngv oix ken jienv ninh auv-hlo nyei buoz mbuox ninh auv-hlo nzuonx biauv aqv nor. Hnangv haaix hnamv yaac mv haih benx mv duqv nor, mangc jienv ninh auv-hlo geh jienv รถเครื่อง mingh muotv mingh nor, ninh naaic gaax ninh bueiv, ninh auv-hlo naaic maaih gorx waac mienh nyei fai, nor nqox nyei fai nor. Ninh bueiv gorngv, Haiz gorngv njang hnoi maaih mienh daaih gorngv ninh aqv, gorngv ninh mingh zoux auv aqv nor. Mbuo duqv haaix norm laangz nyei mienh mv bei yaac mv hiuv nor. Haiz ninh bueiv hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh daaih hnyouv mun gorx ninh yiem ninh mbuo norm laangz naaic mingh, ninh nyei ong-daa maaih diev mbuo norm laangz naaic geh รถเครื่อง mingh i norm ziangh hoc daaih taux, dorh jienv ninh nyei i dauh dorn ziouc nzuonx biauv deix norm nziouv nyei. Ninh jiez sin daaih ninh ziouc heuc ninh maa tengx ninh mangc jienv ninh deix i dauh dorn, ninh ziouc geh jienv รถเครื่อง ziouc hungx jienv ninh ong-daa maaih diev ninh auv-hlo mbuo laangz mingh. Geh jienv รถเครื่อง mingh i norm ziangh hoc mingh taux mingh, ninh yaac mv mingh ninh ong-daa maaih diev mbuo nyei biauv fatv, yaac go nyei mangc mingh hnangv. Mingh taux buatc maaih i norm domh cie jortc jienv ninh nyei ong-daa maaih diev mbuo gaengh ndaangc. Ninh go mangc mingh buatc gaengh naaic mv guon, ninh ziouc go nyei mangc mingh buatc, o, mienh camv nyei gu'nyuoz. Buatc ninh auv zorng jienv nduqc wuov nyei nzueic hnangv, hnyouv hnamv gorngv oix bieqc mingh ken jienv ninh auv, mbuox ninh auv nzuonx aqv nor. Yaac hnangv haaix hnamv yaac mv benx lov, mv haih benx mbuo nyei. Ih hnoi mienh daaih gorngv ninh auv, dorh ninh auv mingh zoux auv mingh nor, ninh daaih baac lov, mv nzunc nor buatc liuz mv nzunc hnangv duqv buatc nor. Daaih yietc zei hnamv daaih ong-meih luqc luqc nyei, ninh gorngv daaih haiz hnyouv mun gorx. Zoux gau naaic daaih haiz buoz mbiex zaux mbiex nzengc, zungv haiz mv haih dongz aqv. Ninh gorngv naaiv ninh yaac nza'heix daaih wuov deix buatc ninh nor, ninh yaac mangc daaih hnangv haiz buoz mbiex zaux mbiex nor, daaih hnangv haiz hnamv yaac haiz hnamv cing aqv. Zoux gau zungv hnangv jaax haiz mueic biangh nor, king muangv naaiv hnoi nyaiv haic ninh mbuo nor, ninh ziouc geh jienv ninh รถเครื่อง nyiemv jienv nzuonx. Ninh maa buatc ninh taux, ninh nyiemv ganh zinh nzaangc siqv mbiuc mbiuc nyei, ninh maa cingx hemx ninh. Ninh maa gorngv mbuox ninh, Meih haaix nor maaih ong-mueic mingh ndortv bun ninh? Guangc mingh naaic a'hneiv haic mborqv, meih cingx nyiemv zuqc nyungc caax a'hneiv dingc aqv. Maaih mienh tengx meih longc dorh mingh mingh naaic, meih caux mueic jieqv naaic zuqc hnyouv aqv nor. Ninh qiex jiez haic, ninh dau ninh maa, ninh gorngv, Maa, ziangh seix mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx waaic nzengc, caeqv nzaanx fu'jueiv maeqv bun nqoi nzengc, se daaih laaix meih nor maah. Yie zoux haaix nyungc ndongc haaix mv benx, meih yaac daaih congx jienv yie, bouc jienv yie yietc joux. Meih horpc zuqc gorngv yie zoux mv benx, meih horpc zuqc njaaux yie, meih zoux mangc meih mv njaaux. Nyei auv ndongc haaix nongx, meih daaih zatv jienv nyei auv, hemx jienv nyei auv hnangv. Zoux gorn nyei auv yiem mv duqv. Ninh qiex jiez haic, ninh haaix nor hemx ninh maa, ninh maa zaqc sekv mingh. Yiem hnoi daaih ninh cingx daaih longc hnyouv nyei lorz zinh lorz nyaanh goux jienv ninh i dauh fu'jueiv. Yiem gau nqa'haav cingx daaih buangh dauh sieqv dorn nor, dauh sieqv dorn cingx daaih mv nqemh tengx ninh zoux aa dorn, tengx ninh goux ninh deix i dauh fu'jueiv. Ninh fu'jueiv se daaih hlo deix aqv, se daaih yiem duqv jiex zoux nyei. Liuz hnoi jiex hnoi daaih hnangv ninh mbuo gorngv nor, nyutc naaic mv maaih hnoi-hnoi cuotv. Nyutc cuotv nduoh hnoi, 10 hnoi hnoi naaic mouc daaih om daaih hnangv nor. Ninh gorngv zoux zoux ninh mv baac daaih mv haih la'kuqv ninh auv-hlo nyei eix leiz, ninh auv-hlo nyei mienh mueic, ninh auv-hlo nyei waac dauh nyei jauv. Mv diuh seix zaangc gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mienh muoz doic mbuo se maaih jiex hnangv nor nyei fai? Benx jienv mbuo ganh nyei nor buatc mv maaih jaax-zinh, zuov taux mbuo guangc nqoi dih dauh dorh mingh mingh nor buatc maaih jaax-zinh nor. Gorngv daaih mbuo duqv mienh muoz doic mbuo muangx duqv bieqc hnyouv nyei fai mv bieqc hnyouv yaac mv hiuv oc. Se daaih laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih lomh nzoih caux jienv muangx gouv oc. Mangc gaax dinh hnoi maaih haaix nyungc gouv kuh muangx, da'maanc naaiv gorngv bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Lomh nzoih zungv baengh orn kuh yiem kuh nyanc oc.